Maraha ko pork pata, nilagang pork pata. Ang pork ukon ang pata ko nga riyan, gin-grilled ko ra. Last tatlo ra na ka adlaw nga nagligyad, kag ginsulod sa ref. Tapos, ginkihad-kihad ko kaina, kag ginlaga for 5 minutes, kag gin-ulaan ka sabaw. Then, langkayan ko dya, ukon imawan ko dya kang ginatawag nga langka. Ang langka ko, frozen man dian. Hay kaisrang Sabado pa rian, darwa ra ka semana sa ref. Ti frozen na frozen. Daw Amerika lang, no? Mantener frozen nga langka. Ti kanugon man kon indi ko pag, hay wara ko pa imawan nga raha. So, ginsulod ko anay sa ref. So, that's it. Sin-o kaninyo naka-relate magkaun kang ginatawag nga nilagang pork pata with langka? Amo dya ang manami dya sa amun probinsya mo. Then, anang mga ingredients dya? Ang aswete seeds, ginhuruman ko para nga ma-extract natun karon ang anang nga color. Sin-o naka-relate nga butangan kang atsuete? Dat atsuete para kanakun, medyo gadura ang lansa kang pork karian. Then, makihad kita kang anang mga lamas. We have here bawang, sibuyas, kag luy-a. Amo dya lang man kara anang mga ingredientes kang atun nga nilagang pork pata. So, himay-himayun natun ang atun nga mga lamas nga dian. After nga mahimay-himay natun ukon mapangkihad-kihad ang atun nga mga lamas, ang himuon ta amo nga i-extract natun ang atun nga seeds kang color kang seeds nga ginhuruman natun. Dat, indi lang ra pang-color ang akun nga ginahimo dyan karian. Nga akun nga andut nga gabutang ako kadian. Hay nagadura kara ana nga langsa dayon kang karne kon may atsuete. Kag amo ra tana ang atsuete naman rudya. Seeds. Then, mapainit kita kang atun nga pressure cooker. I-pressure cook natun ang atun nga karne for 30 minutes para dasig. Magluwas nga dasig, siyempre, makini ang atun gatong, indi bala? Hay kon lagaun natun nga indi natun ma-pressurize, siyempre, wow, sa kabuhay, maraha. So, gisa-gisa lang natun anay ang atun nga mga lamas. After nga magisa-gisa dian ang atun nga bawang, sibuyas, kag luy-a, ibutang natun ang atun nga atsuete. Okay, the liquid kang atun nga atsuete. Ginsara, siyempre, hay duro anang mga itsos-itsos. Then, after that, amo pagbutang kang atun nga pata. Kang atun nga pata. O, that's it. Kag ibutangan natun ra dyan kang ginatawag nga asin, soy sauce, kag kon ano-ano pa dyan. Paras kaninyo kon ano pa ang ibutang ninyo. Ako kara nagbutang pa ako dyan kang ginatawag nga sambilog nga manok. Sambilog nga manok, ang gamay-gamay lang nga manok. Imbis kang baboy nga gamay, manok nga gamay ang ginbutang ko. Ang Knorr cubes. Para nga may variation ang sabor. Apo, variation. Variation gid. Para may, ang ginatawag nga, the collaboration of their taste o collaboration. Daw naga-vlog ka lang, eh, no? Nga nag-collab ka sa isara. So, that's it. Amo ra ang akun nga ginhimo dyan. Para nga ang sabor medyo kakaiba. O, di ba? Kakaiba ang sabor. Medyo saboroso. Sin-o naka-relate magagana, butang kita kang bay leaf dayon kag peppercorn. Okay, that's it. Kag hulat-hulatun lang natun anay nga mag-absorb kang karne ang anang nga sabaw. Then, tungod nga naurihi ang asin butang, pero okay lang. Ganon run. Masiramo man ra gihapon karon. Then, after that, ang atun nga langka kaina, nga frozen dyan, iabay ta gid lang antes natun itabunan ang atun nga pressure cooker. Iabay ta gid lang kay amo man ra gihapon para nga malaga man ka mayad ang atun nga langka. Indi bala, langka. Sin-o kakilala ka langka? Langka or what we call the jackfruit. Sin-o naka-relate ka dyan nga magbutang gid pirmi kang langka sa andang nga mga linaga nga karne? Namit mo ang langka imaw kang karne, especially kang pata, nilagang pata. O, dyan, butang ta run ang langka natun dyan. Kag iabay kag gisa-gisa. Halo-haloon natun anay dyan ra para nga ma-absorb naman ang ginatawag nga sabaw dyan kang atun nga gingisahan. Okay? Kita mo? Bilog pa atun dyan, no? May ga-ice-ice pa nga atun nga langka dyan. So that's it. Halukay-halukay lang. Halukaya ka mayad antes natun ra karon ibutangan it sabaw nga sangka drum. Sangka drum gid. Para nga suwabe ang atun nga linaga nga pata. Sabawan natun kang sangka drum. So, medyo na-absorb run. Amo ra ang ginatawag nga sambilog manok. Sambilog nga manok ang ginbutang ko. Kita nyo? Manok sa karton bala nga ginatawag. So, that's it. Halukay-halukay antes magbutang kang sabaw nga sangka drum. Ang atun nga sabaw nga sangka drum. Oh, di ba? So, sakto run ang sabaw. Amo lang gid ra. Kag itabunan natun rian ka para nga after 30 minutes natun nga laga, buksan natun ra liwan kag lantawon kon nalaga run it mayad. Pero 30 minutes is enough. Indi man tamanan gid kalaga atun nga karne, but it's suwabe bala nga kon kadtun mo, mahapos gid tana. So, we have to wait for 30 minutes for that. After 30 minutes, ayan, binuksan ko run ra kaina, kag nagbutang run ako dyan kang ginatawag nga, anang nga pang-aslum, dalibas. Bay, kon ano to ngaran na kato, basta. Bukun ra it batuan, ha? Bukun dahon ka batuan. Sangka klase nga pang-aslum man kang linaga. Then, nagbutang man ako dyan kang ginatawag nga lemongrass o kon tanglad. Oo, lemongrass or tanglad. Para nga ang, ano, medyo mahumot siya. Mahumot. Have you noticed niya kon may, ano, kon may lemongrass daw kagarana gid tana maghigop ka sabaw kang imong linaga? Di bala? Dasig lang man ra maraha run, hay ti, amo gid lang man ra atun ginbutang dyan. Kag magbutang kita dyan kang ginatawag nga granulated seasoning. The granulated seasoning or what we call the, depende kaninyo kon ano ibutang nyo pa nga mga seasoning dyan para nga mabatyagan nyo ang anang sabor nga manamit gid. Di ba? Namit gid naman ang mga kuan nga nilaga nga pork pata. So, malapit na maluto. Luto na yan. Konting kimbot na lang. Ayan, kuan ko kanimo mo. Ang ginatawag nga the granulated seasoning. Oh, ara. So, di ba? Granulated anda. Sus, ara dya kag sa perte kanamit. Perte gid kanamit nga amun nga linaga nga pata. Then, after, o, tingnan, o, nagatay-ag-tay-ag gid tana ang ana nga karne. Ukon ang ana nga, ano. So, that's it. O, testingan pa gid kon ano pa gid ang kulang dyan. Di ba? Namit na siya, manamit na. Pwede na ta kakaon sini. Kay may obrahon pa ko samtang ginalaga ko dya, may ginaplano pa ko nga obrahon. Ang akun nga ralabhan to gahulat. So, pero antes kadian, mamahaw gid ako anay. Kapira gid liwanun ka tiraw mo. Kapira gid liwanun. So, ayan. Finish na siya. Here we are. Kaun na ta. Ara, unahun ta gid ang langka. Tirawan kon ano sabor na. Bo, kanamit. Kanamit gid. O, sin-o dyan magusto magkaun?